Dina Roma hami ima marga si matupang songsoni di hasuhuton. Nah naing madapoton haha parhudul lami. Pedamang ma musin naho partusi. Mau lihat mari tuhata, mau lihat manang dihita saluhutna. Diari nauli di partikenon, dihamu raja nami haha parudulami, ima tulang ni helanami marga lubat tubing. Disodohami ima pa anggi parudulmu marga si matupang. Ima napada to kamu, toho matutu, diari nauli diari sadarion. Ima boru nami, nagabe dialap beremu, nagabe si sadaburu mahita di partikenon. Raja nami diuleonon belgado di jalohami songo sinamo ni boruta. Jala asarap me tanpa persaundihon ala si sadaburu do hita. Molo di jolo nami boru si matupang matong raja nami. Alai molo di jolomu nagaburu lubat tubing may. Naik pe pasaton nami ma songo sinamoton na sada bukti na sada anak si sada boru do hita di partikenon. Asa songon hatan ni situtu madokonon nami si titik ma si gopa golang-golang pangarahuna. Tuk songon ope sinamot iboru nami. Na pasaton nami tuhamu haha parhudul nami debatama namanggoki paso-pasona. Matutu. Naik pe permusik nami. Gabi Abang Raja. Naik pasaton nami mana ima songo titi marakup tuhaha parhudul nami marga tobing baik dabang ma musik naho partusi. Gabi Abang Raja. Mauliate ma di Tuhan, mauliate di Parsarata, di Ulota, di Bagas Botarion. Lassongoni ma nang dihamu anggi parhudul nami rajai simatupang siburian. Las rawa nami di baik kamuna merhite jabar juhud do jabar sinamot nagoki. Gudang otik tutu sinamot ni boruta di pardua hamuna do tuhami tadana nang sisada boru ita di Ulota sadarion. Bere nami nagabe helamuna, buru muna nagabe buru nami. Molotung arong tutu ulau di bere nami, ima helamuna, molo hamu di jolo hami madipuri, molo hami di jolo hamu madipuri. Dison nunga di jalo hami jabar titim marakuk atong dohonom mahata pasu-pasuna, tadiang serobian ma binain tiang nisopo. Horas jalagabi mahamu na mangalian. Suang songoni manang hami namat jalosa. Matutu. Jadi di pengantin bere nami do boru nami. Tubuan anak mahamu tubuan boru dongamu namanya tong saur matua. Jala didepahi amat tapar denggan basai. Asa dohonom ma napuran ni pangururan tu gabir ni sitapongan. Saya totong mahamu sauduran jala marsiat juan. Songoni ma sian hami tulang muna haha par hudul muna butima kinasahat matua muna. Gabi ma jala horas dihamu parhudul lami sonari asata zalang ma ima son ha parhudulta. Amang parmusik nami. Gabi Abang Raja. Dina Roma hami nalahu majalang haha parhudul lami. Bedamang ma musik naho partusi. Gabi Abang Raja. Satabi ma amang Raja golon. Satabi ma inang sorry para. Satabi di hamuna. Otang ado masahuta. Raron tu pesta hujud.
kamu tulang di pangolion nanay pasahato titip para kupon karo tujolo muna nalian nalolo karo tujolo muna nalian nalolo bulung na martapu bulung di simarasura di jalo matitik maratu di dok mata pasu-pasu hey haudura baik kacomuran di rere saya doi baru diturang baru di sepedia la pere saya doi baru diturang baru di sepedia la pere pasuna. Sengaja kita datangkan dari Kuala Tunggal pemain keyboard kita hari ini. Adik saya Mr. Konsep yang tidak asing lagi di Pulau Batam ya. Nungau behami dohot parborwon mendapat kamu tulang di pangolion nanay pasahato titip marang kupon naro tujolo muna nalian nalolo naro tujolo muna nalian nalolo naro tujolo muna nalian nalolo. Horas Horas Matutu. Kamu rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu walau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu walau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Doko nombor hata monto. Doko kamu hata muna. Unak kolam mangurdoti. Olo. Daok si pasato muna. Horas. Ya, untuk keluarga Albert merbasa batak mawate, campur mate. Ya. Di dua kode Jojo ni si Albert dongas sekarejo di PT Panasonic, ya. Rohami rombongan laho mangalehon songop poda tu si Albert dalam bahasa Indonesia dulu ya. Untuk keluarga Albert, ya semoga berbahagia, ya, menjadi keluarga yang sukses, ya, keluarga yang bahagia, ya. Sarupa do ita Albert sebenarnya au na walap tong boru si matupang do sarupa do ita. Ape mulai dipakari jua si Joho au tulang rupane te. Marga utabara do au tong. Jadi berekot saya dijudo terus tulang dak ya majuba pak tua rupane. Saya tulang di julo di bospe saya jido jo tulang. Jadi mulai tema tu berenami di koko Jojo muna. Jadi marlas nirwa do hami dison. Ro lau pasahat tok kata songopoda nading gamon nang saudi keluarga saluhna ro hami rombongan seperti Panasonic las rohanami nungga di temu-temu hami di bagasan las nirwa nang songoni hami tutu amanginang las rohanami mamereng dongak karejo namion. Kami sangat senang Albert ya. Kedatangan kami di sini kamu sangat berbahagia. Di bulan-bulan sebelumnya, sebelum acara ini, begitu bahagianya kami lihat teman kami ini si Albert, kerja pun semangat gitu loh, ya, semangat. Apalagi ada pesta seperti ini, dia berkomunikasi sangat baik kepada kami, ya, dan mengatakan harus datang, ya. Memang sampai diundang dia 1000 orang ya Albert ya, dari Panasonic. Mungkin sebagian datang, ya, mungkin nanti sebagian dititip ya Albert ya. Jadi jangan berkecil hati. Mungkin Amin, dari belakang ada 500 orang lagi nanti menyusul bet ya. Songo nima diamu orang tua ya. Baju itu dok lain bet Luar biasa. Selama ma diamu itu ilai ya. Gabe dan ada burjumon ya. Burjuna marnato rastong ya. Gabe silo yajar ma tungpe membentuk keluarga na baru imana. Ale pas rohanami anggo sial beton iko keluarga na dinggat don. Pos do rohana bisi. Atong songoni amang padingan pagoci
Gabi amang raja gabi. Neng pasaton aka palas niroa nama hami songon ululu nami tusi albet donga sakarjo nami baik kamu mah godang nau bartusi. Gabi amang sesuai request ya. Tetap dengan rindu ya. Luar biasa, Singkong Panasonic, sahabat saya di perhubungan ya. Selalu naik nomor 11 ya. Ibaet Tipo, kado naik. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu, walau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu, walau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Asama arade mahamura. Kalau kita dapat bertemu saat begini alangkah senang. Sayang disayang di pulau seberang, kasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang, kasih hati jauh disayang. Pas sudah. Luar biasa, Singkong Panasonic ya. Ini sahabat saya di dunia perhubungan ya. Iya. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu, walau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu, walau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalaulah kita dapat bertemu saat begini alangkah senang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Satu lagi request dari adik kami dari Ada Rap ya. Luar biasa, Singkong Panasonic. Salimku tua, tu dia hola, tu si donana. Apa katanya? Salimku tua, Pader ose, udah nih pader dah pader. lupa doh. Pader don. Pader don. Kubo rahasia, Pader don. nasomoli. Langsung Pak, langsung. Pader. Molo adong bisa kuki, sarap kita itu. Oke, langsung Pak, langsung. Membereng waktu. Turang saya gabusia, ata di dokoma, holong roham. Marga busok bima aha, bolo bima aha, bolo bima aha. Berkala. Marga busok bima aha, bolo bima aha, bolo bima aha. Sudah. Bersama sahabat kami, Mr. Berkala Situmorang yang luar biasa hari ini ya. Tapi, tolong dipercepat. Halo. Bos. Kita hargai orang tua. Orang tua dikasih waktu kita hargai. Tolong diatur. Oke, Abu Abe. Seribu tua, tu dia hola, tu si donana. Apa katanya? Buasa saya kata utang abu marjoketi di pihak laki. Oh no. Gabi hamil udah sisurang, apa yang lain nak yang sawer. Sena panitia ibu ti, gabi soma hamil, gabi bir hamil. Oh lo, abe, sudah selesai, debe. Oh lo, gabi tanggung atau jolo saya jo baru be. Taruh toko ni bebai, menyangkut 200.000 naruh. Malu taruh tok.
Ay pohul-pohul do tabo. Ido. Happy gudang ngay namang alian niya ka nomor holong irohan nila paso hamu musik. Isungod dia namon. Sukses nama hamu nang di natuto nami ay na di Partikyanon. Jadi song ni mahata sautik siyan hami na po sa Raja Sorang. Kebetulan na lamang idotik kinaking na natuto ay singka main na. Ido, mungkin rang nagura kahata na rin kan hata paso-paso na pinasa niya ka natuto ay tua manguda. Peyok may dia baga suram ima gabe bohal mu dinalah madala ni ngolum-ngolum. Jadi sa nari pe amang pade nami. Jadi nanaing pasa siluan nami mahami tu pengantin. Baik kamu mah naubar tu sih. Kayak mana romantis ate. Siap. Ada rena untuk spesial ya. Luar biasa. Kita suguhkan lagu yang romantis untuk Naposo. Luar biasa. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu. Luar biasa. Asmara, oh, Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Luar biasa, bersama sahabat kami di setiap Tumorang ya, yang biasa disapa. Langsung masuklah ya. Oh, demi ya. Hanya satu dalam hatiku, cinta suciku padamu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia. Oh, Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Iya, masuk mah langsung. Ada kopi Iya. Serta berhasil Langsung may tiki. susut. Iya, tapak ketiki. Nga, ala nang Iya. kajampigan noeng. Dia siala pangiring-iring do panuguna-guna di padalan ng ulutta. Terlubobi ma laiku ibotokku di nama kalatsun ulotta sadarion. Ima tutu di nama ngudurhon anak muna nagabi helanami, buru nami nagabi parmayam muna. Ima na mangudurho kita tu bagas ni jororo ni tuhani dinalao bagas pasarepeon marhite siap bagas ni huriai marhite-hite na posona.
Dison lekku do itokku roro hami lapasaton songon ulopat samot dalan nitami yang nami tu amat tanah mertua di bata ulos nagajang ulos setorok rabu asang giat pangidon nami tu amat tanah mertua di bata di pasahat mai tuhamu lek kudo ibotokku ima tu ulos pacamoton asa tiur pacamotan dina barmunu apa peparamuna tarmulubima ulos panggonggom di boru nami nagai parumamuna si bodame di tonga-tonga ni keluarga muna lek kuda burku ulos nagajang mon sang gia gajang umur nilai kuda ibotokku si gajang umur lau pa itu akabopu di pasu-pasu tuan itu. si torop pahopu asang giat di pasu-pasu tuan sude ahana parsitan orahamuna tuk songono pinau pasat like ko ditokku songono na kondisi tutua marhudok ador haluk kama togu-togu ni lobu ador hatigi togu-togu ni horbo penggeng saruma tua malek ko do hoti potokku bayu ti hut pahopu satu namar nini sahat tu nomor noro sahat sahat ni solu sahat matu botean sahat tu panggawian toho di rondang bundi bulan hupasatai monon ulosor lekku di botu saat sahat betu panggawian sahat tu pahorasan toktong madira moti tuan soni mana boy pasatami langsung denami baik kamu majo lagu nabar tu sih Jika di ketuluhan dah. Iya. Ulos pacamoton, ulos nauli si kacang rapuo. Pasahatot pumatuho na isila sabat, pasahatot pumatuho ito binarino. Bangido at tutuhan, parhinte-hinte ulos pacamoton. Akiat mai pasipas jala horas-horas, jala pengen salma dua hino. Jua kita dia kahura, pature kita dia kahura tengah. Ido, kapasirik mamsarisia, kaulah mahorong nasihat Tuhan, karahut mahorong namar siha holongan, rapak ulur hita tu dolo puteruan. Ulos pacamon, ulos nauni, si kajang rabu, jano maamang. Ulos pacamon, ulos nauni, si kacang rabu, jaro mama. Horas, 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 bemasude. Horas, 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 bemasude. Horas. Iya. Tenang Pardana, orang iudus. Orang iudus Pardana. Agak labat. Tai. Tidak. Alami. Boru rahasiaku, boru panggoaraku, Ayo, jom. nabasa. Asa habe. Numa, asa habe, asa ido Habe. harawa. Ay hujud talaki do Yo, yo. Ini maksud tu. Iya. Ada habe udah ni. Toktong do hita perjulum madok moleate tu amat tanah berdua di bata di pangaramota di paringiringna di parangluta terlumui ma di las ni rohata di nama nguduhon anak ni ubur sakuriani di helaku do boruku dapok matutku tikina boruku do laiku di nadi parsita ni rohamuna imana tutu nai halasota sadarion namar hite-hite nong diudurhon na torop hamu laik kuro itokku tubagas joro ni horai lao macalo-jalo parsarepeon
Ima sakuri nihuriai marhiti tina posona. Dison helakku do boruku along do nek pasaton nami songon ulos herbang. Dalan ni tamiang nami tu amata na martua de bata. Ima ulos na hapal, ulos na gajang do sitagur rabu. Ima tutu lae helakku do boruku. Ima na ipasa na posona ito hamu songon ijasa mai nagabe ima na natarsurat hatani Tuhan nagabe sepahusosoro muna di rohamuna menedua ikopekom muna na bay ima na dokon na ijasa na so tamat alana dangarong na tamat siap perbatanggaon ikotong no belajar alai ima pangidun nya kana torop diak ka nama rumah na baru asang giat hamu sisada roha, sisada tahi, sisada tujuan, lau marmubur keluargani helakku do boruku. Hemat itu. Jadi ima tutu ulos si gajang rabu, asa gajang matutu umur ni helakku do boruku sanggiat di pasu-pasu tuan ulos nagajang asa si gajang umur hamu jala di pas-pas Tuhan sahat tuna saur matua. Hemat itu. Songon nenak kon itu tua maronokku. Tubuhan lak-lak tua sitkoru di dolok ni porbatua. Tubuhan anak ma boruku keluarga ni helakku sangamuna saur matua. Hemat itu. Dakka ni arirang pihak di tongan onan. Badanmu mana sejarirang. Tondi mina mangasi gonggo. Hemat itu. Saha sa ni suluina, sa matubotian, sa tu tiga ras toho di rondang di bulan. Nungau pasata be uloson tu helakku tu boruku. Sa mau tu panggawean, saha tu parhorasan. Doktong mahamu diramoti Tuhan. Dima. Kali di kamu tuh Halida. Saya diam kali. Kamu apa musik nama persi? Tubuh alat lakoina, tubuh sikoru, tubuh anak koina, tubuh aporu. Jalaman lu ngamamu di sada solu, mangalulu inarikon dadan nikolu. Sai hot maho di hatua oni jadi kona haposo tua pangala malo malo maho boru masih ada masih ada mahamu masa daroha burju boruku masih matua asa tanda mahoina borusi matupa luar biasa. Sahak mamuse. Selamat hari ini kalian sudah berbahagia. Di sini aku mewakili adik-adikmu membawa hadiah. Jangan menilai betapa harga hadiahnya, tapi nilailah ketulusan hati memberi. Amin. Hadiah ini adalah simbol tanda cinta, kasih sayang, dan dukungan kami kepada kakakku. Harapan kami untuk kakakku dan abangku, semoga menjadi keluarga yang mengandalkan Tuhan. Amin. Keluarga yang saling mencintai dan mendukung.
Sekali lagi selamat berbahagia untuk kakakku dan abang laikku. Ini hadiah. Ya, dibukakan sekalian. Terkhusus untuk orang tua. Tuhan gelengmo dan nata lupa hona uring oluko di parmudu mudu ho di haholongi ho dohami anak gongmo kadua margogo autahe balosok kudo sude pampai nami bahenoku osona bahenoku osanga damang daina dina burjui Alhe Tuhan Ramoti Matoko Badau malam sia daging nangkong dinai Eonu bunda gajah sahatu umat dua Ehotro Marnono Jakado dupang jalan Margonan tere Amado tulang jalan Margonan tere Amado hamu di hati bermon Tulang na uli lagu Asa terpasu-pasu dapotan molu-molu Gajang mau bunuh tulang nauli lagu Buanokku dohong Buanokku dohong Buanokku buanokku Mau diapain? Buanokku dohong Ada yang berjudi ya? Buanokku dohong Boleh aja mak. Buanokku dohong Buanokku ingotokku Ingotokku dohong Siap diamang Galayoku Lau mandok turun di roha Oh doa itu Rora sasia Bunga tuh
masih haholongan unan mai panalang-alangan saunan kami singatan haholongan aku dohon salele oli nang rohi na lama bebe haholongan aku dohon salele manolu nang rohi na lama bebe ingotoku dohon ingotoku boanoku dohon boanoku dohon boanoku dohon boanoku dohon boanoku dohon boanoku dohon Tepuk tangan Cita. Tepuk tangan Cita Sudi. Ya luar biasa pengantin. Tepuk tangan untuk pengantin. Ima tutu hela nami di zona dong dohubok kami songon madar hela tu hamu amang anggia ma marhite madar helon sai lam tababur juma hamu ya amang tuakka tu punguan nyanti ki hapasomu nape amang tung maste burju do hamu tu punguan jadi nung rumah tangga hamu amang tapa manyan malomu tapa burjumu Ima tapa tutu. ringgasmu anggia ma marhite madar helon amang boy mau bonamu tu parhobasan mola dong akka ulau di horong ni akka hula-hula muna ate amang Ima tutu nang na berju. Langsung. Riang komandar helaon Tukna so jadi boanong Kupatu jiari Itu dia doa rombongan nama Daron. Riang komandar helaon Naiko boanong Kuparada kami Siti jangot mai Boruku molo tukpe rap mamiakon hami sian ulos sian babatua dot udana tolu lasmar hamuna sokon hata naulina pesa ni simatua muna kido natorasmu boru sada silop paubi sada silop pagadok dua silop paubi tukolan simatua muna takas penwaing nama dok kata sudah mahami dapur Gabe raja nami pos parahamuna helada dok baruda gabe Allah mang emo. Iya. Gas Binasara ni Tuhan ini. Bose Binasara ni Tuhan ini. Ya langsung langsung Oke. Boto boto Masih horan Ijadohan Sadoka Asik. Masih hol boto Masih hola malumut boto Masih hola boto Masih hola malumut Hutan Dharma Baritari Domahame Tanpa subah-subahan Dari ngaku au boto Dari sahara au boto Dari ngaku au boto Horas Dari sahara au Horas di hamuna lae dot ito marulupulup marlas ni roa ita di bagasat sadarion ima di ulota besok kami jongjong si jalobara
siap boru tuhamuna pamarai itu para anak. Lakuan itu ku dilas niroha dison adong ulos si kajang ulos nagajang do si toro rabu. Pita-pita tamu tu sama tua di bata asangke tujuh luanon tasi gajang ngurmamu leku do ibotokku dohot si toro pinopar. Jadi moloduk pasatami ulos tuamu laidot itu lasma badamuna diulopotor dibu tesona tu ma donok tuamuna laid itu bonane ek puli idolo di sitapongan Roma tuh mokka nauli tujuluanon lamber tabatabama pas samotan songoni ma jolo saat tuamuna aku do tetokku musik kami tuluan akka namar tinuduhon lao pasato nulos si gajang rabu ulos na bidang dak pula nean lorak pula sedia baga kau nalai mololas duruhan yang mengburuk kumajalor sudi na tupadu sudi bangido ma tutu hatta pargen pasai saya si gajang urma amang buru dilihat kasihaton tuk saat pasihaton sasa ni suluma na tu batean lilik mah itu mangul sa satu penggabian ultima Musik. Kalau neng pasatan na memang uloson. Beka mo ma musiknya. Dihamuam orunami, sonya kana borunami di son rodo hami ima hula muna, naing pasahaton, ima parben holong nami ulus si gajang rabu, asa mengulus badan memulus todi perhatian nami tangang nami, tua mata namar tua debata, asa songon hata isto tua madokon nami, tio maing sumur gajang ma aing modar, saya si gajang umur mas. Saya teropinop, saya gajang umur mahamang borunami, jala si teropinopar. Matutu. Asa sahat ni solu, sahat ma tubotean. Pasaton nai matong ulo si gajang rabu ulos na hafal tuha mua salu nomor nami. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang permusik nami. Naik pasaton nami mana ulos tu akamang borunami saluhuna. Baik damang ma, musik na partusi. Amang udakku do abakku dison rodo hami dong asahutani abakku sian bolok el saguba ate amang udate buat kami do ulos nagajang ulos sitoro rabu pita nami do tu amata nomor 2 debata asa si gajang umur hamu na 2 hasuhuton sitoro pinopar hamu tujuluan ne arion duk songon dia pe ulos na boy tarpasatami tu anak kota di baga seperti kianon ulilas marohamu asa andor haduka ma tugu ni lobu andor hatiti tugu ni horbo penggeng saur madua ma hamuna 2 hasuhuton paihu tihut pahopu sahat mahamu tu namar nini sahat tu namar no asa sahat solu sahat ma tu wotean ni 300 toho mayatong di rondang ni bulan sahat ma ulos pasaton nami tu anak kota sahat mahamu tu parhorasan sahat ma tu panggabean luhut mahamu di ramoti Tuhan pauliate ima siak kami STM dong asahuta STM mentari siya saguba mauli ato pasatay ma tuha mo hasuhuto bolon. Jadi mulai ate ma di perpunguata mulai ate nang dituhata. Diari na uli dari naring ganon. Ima takas do tutu digokod do jojomu naro di tonga-tonga di punguata. Ima di namarlas ni rohahita. Mulai siya manugot ni ari satu baga sa tikyon. Nong to apaborhat. Ima boruta dohot helata. Tu bagas joroni tu hatta
majalo pamasu-masuon dongan saripe. Alani ido hararon di bungata di bala-bala setikyon. Adong do dibuat kami di son. Udah. Ima songon anggaran dasar anggaran rumah tangga songon berupa ulos. Ulos na gajang. Ulos na hafal si toro rabu. Om maparhitian ni bungata toga si matupang. Tua mata na martua de bata. Sanggiak matuari na mangihut. Gabe rumah tangga si tiruon. Rumah tangga na berbahagia ma anak boruta nang songoni helata tujuan. Jadi dohoron nami tu hela nami nang sore tu boru nami. Selamat berbahagia dari punguan toga si matupang. Biarlah Tuhan yang memberkati rumah tangga kalian. Ingat, kalian harus ikut secara pakilalaan mahamu. Ate, hurang malo marabas Indonesia. Secara pakilalaan mahamu, maglalugahon rumah tanggamu tujulanon. Jadi songodonon di situ tua dohoron nami asa pinatikon huju rumah di topi di tapian. Tu dia hamu mangalaka saya tu sima dapotan parsaudi. Itu. Ido. Sasa di solu sama tu poteang. Nunga sahat nakin di calo hamu pamasa-masuon cian bagas joron itu hatta berite tena posona. Saya sah matu parhorasan sah matu panggabean. Jadi adong domu se di sod dibuan imas songon angkara dasar sian sektor onom. Jadi sarupa matok hatana molotuk pesongonon nuaing kesepakatamu di sektor ulilas ma rohamuna. Jadi imana boy donon nami selamat berbahagia ma dihamu boru nami nang hela nami tujulanon. Tuhat tama nama masu-masu kita. Utima. Mulai ma di damang. Merulah-ulah kita pada mulai tempat tepar di basai. Di dekat di basana. Napa yutiu di pada di guluta. Tok-tok kita di bagasak kai pasal tikyon. Diho hela do guru nak kiningan manghuton bapakmu doa alai meloson sadongat tahuta do nang nek kugati makata sadongat tahuta alai natutui main nak jadi mulate mari Tuhan dia percaya do peiba marlas teroa kita di bahasa sadarion ima disiala nai paturur tuhata taum pasu-pasu imam barhiti-hiti parboga sodna na baru ima sian garejai marhiti na posona. Jadi sok kami helado boru jongjong patuduhon holong nami patuduhon na adok pungwata sakuta na meneki. Jadi tungotik pehami alai ikut patare doron nami do dulommu sadarion. Jadi sidonokku tuho helado hot boru toludo poda sirdon hodokku di loga parsari musa darion molo na parjolo iman berarti haporsiaon bolo bahasa Batak haporsiaon iko porsiado hamuna sadia do harorom parjolo hamuna di nama muka parsari peon jadi narok di si helado bere ingok mahamuna marpangiduan ingok mau bertangiang tu amat tada mertua pada jala dungo mahamuna ingok mau marminggu jala dungo mau bertangiang dapat dua on kasih om manedok na buloda Batak persaoram maun alanong berkeluarga hamuna saya ada keluarga na baru tang beset sendiri-sendiri hamu jala disodi persaoran di dokon marsaor mahamuna helaku tudong atugumuna dohot si matua muna hula-hula muna songon itu orang burukku marsaor mo tulahulam dohot tudong atubu ni helanamion gabe maraja nami di sido dapot akahida dengganan dari marsaor matu akka jol manau muliang na pertolu pengharapan om manairok na bolo dialak Batak pakiriman jalai ko pakiriman na magolu do pakyo muna di persari pe muna molo di pakyamu do pakiriwon na parjolo na mangolu iba marhite-hite tangiang do pangiduan aha penamasa di keluargai ikom marhapo satu Jehovah do jalai tu sino pangololom muna amin jalai tarida madihamu namar keluarga banang na suami istri si ihon ni holong
Molo jumpa koro helado baru na tuluon. Om mananok na keluarga bahagia, keluarga sejahtera dalam miar mida de bata. Mamere partikia kita Raja Nami. Olo gabe Raja Nami. Isok kami rohain mabuan ulos na gajang. Ulos itorok rabu. Pita-pita naim motor mata nomor tu ya. Agiat tang yang nami paritian naim merpangi dua tobat dari bata. Gabe Raja Nami. Muhamuna. Dohot si topar si pinopar si torop pinopar. Dari sokondon naim baru penison hatanin dua. Ari reng mana digicang pangom-komam ma ditoru. Daging muna mah hela do baru masih naso jadi sirang. Todi muna mah masih gom-goman. Jadi napinatiku suruh mana itu pani seberian. Tu dia baru kudo telaku satu tima dapota parsaulian. Jadi kami minta dengan hormat BPD 1936 HG. 1300 mohon digeser HQ lungasat di pasar Tamuna. Dengan hormat kepada BP 1936 HG. Mohon digeser 1936 HG. Huhut madira moti Tuhan. Horas majalah gabe. Satan Tamuna protokol. Amang para musik kami. Dina Roma Hami Ima Markas Matupang Sony pemilik mobil BP 1245 FQ. Nalapas atap perbodaan kami itu hela 20 nami. Baik dalang digeser. Musik no partusi. Terios. Iya. Tak baca. Oh langsung. Diamu Raja Nami Mulia Tegoda. Gogo di batak di paradato. Mamerek kita di waktu Raja Nami. Dame-dame di galupingan. Sudah marpat tuturan. Rio putra si jolo-jolo tubuh. Dikoni ngotot dia karena berburu. Ikut baik dari hendak tol. Dingolubi si galupari. Paso. Sotu mas puru kawan
sotuk sotuk tarhapurawan non Hona mabunani ate-ateku itu. Luar biasa. Dengan hormat pemilik PP 1936 AQ. Mohon segera digeser. Dengan hormat pemilik mobil BP 1936 AQ 1936 AQ. Mohon digeser. Itu namaku. Hola nama dapotoko. Itu hasia. Bolo sasa kata iya lewat kantin. Mohon digeser. Dalam radio. Molo sasa kata iya leito. Boano puho dalam radio. Sampai noku. Pangalului olului. Ikorre pesona kaho. Duduk di casa. Ito hasia. Ito na lagu. Oh, dove ya? Habis. Batu so. Unang baik bebanito. Unang baik bebanito. Sotu mas bukaito. Sotu tarhapurawan no. Hona mabungani ate-ateku ito. Unang baik bebanito. Unang baik bebanito. Sotu mas bukawan no. Sotu tarhapurawan no. Hona mabungani ate-ateku ito. Margabus meurakuno, kolam mangaririto, aleito. Aladi honokku, aladi sayangku, tuho hasia. Perdana dina golapa, masuruh hasari popotang, holang lau majalah hiho, ito na lagu. Holang lau matipotoko, ito na burju. Molo sasa katai aleito, boano kuho tu dalam natiun. Molo sasa katai aleito, boano kuho tu mual natiun. Sabur peoki, pangalului ngolui, ingkon ripe sorak maho. Iya, Cok. Dudul di kalang Ako, kauni. Ito hasia. Ito na lagu. Pastor itu. Rusak. Terhiriman Bijaji nang diudupi Terhiriman Di badan nang diudupi
sono nuova naso maricola, follow me to a little, Baberengan, masih tio patako, Baberengan, rapamu masih abadi. Don't see don't is a sikolati, don't api, ito, dan nama koraya, marhalet tu dong lagi, halai padu aja holoki, nang diudupi, tu lomo dito, mabilita lao di home, nagu salsoni siako, unang babala itu, hari nama dong. Termula jate, doa kalau sauta. Kubintihai, molo la porta, ai molo porta, mala bulatura, tua tutoru, matuba tuba, ai molo porta, mala bulatura, tua tutoru, matuba tuba. Arong pasada, siro di batata, dan masa tadi, manukut marga, kan somo panu, ihus nilani, musik-musik, dan parasoan, dan somo panu, Bagi pemilik mobil BP 1245 FQ mohon dengan hormat untuk digoser. Dengan hormat kepada pemilik BP 1245 FQ 1245 FQ diamu no pasangan jami asa ke serabujo mobil Batido, pangalahona, penasibat, naung parano, tua tata, ay nagtadali, nakamariboto, dohot padala, parsiyo, basura! Nung nahutari, beadu-adu, janahu bege, sada barita, ani ganteng, lisi doli, gabisi boru, mula karakoda, ani ganteng, lisi doli, gabisi boru, mula karakoda. Hape marbingkas, siya sana pili, mapaherona, panahona, gabi ujungna, las piulahon, suman na somon, nani doktorna, gabi ujungna, las piulahon, suman na somon, nani doktorna. Nunggodan itikyo, akabawa, nasipatiho, panahona, penasipan, naumarano, suwalatata, ay nagdadari, nakaliboto, dohot nagdala, pasidioman. Satu lagi ada permintaan dari Zahid. Ya. Dari daerah tetangga Sebelaya ada Bos Dihurmai. Bos Dihurmai beraboto, maradi kona sononda, rugi hidupku mampu, mati janji na usalku, otene boto. Bos Dihurmai beraboto, maradi kona sononda, rugi hidupku mampu, mati janji na usalku, otene boto. Utus mata lipio, sabik tali husabi, otene boto. Putus manarik siang, landong betarunahi, otene boto. Angkat tinggi, Bos Dihurmai beraboto,
nung tipu nai sialang-alang. Ate buru-buru di gandung marhasonana. Hutan mana somangat asal batulus anak-anak. Sudah. Balik seser masa lendang, balik seser masa lendang, bebek. Balik seser masa lendang, balik seser masa lendang, bebek. Ulung bisa dan labi-labi, iya ujolo. Horas si poriban, saya Bang Horas. Itu Sayang dia mah dilihat tuan pasu-pasu di keluarga muna. Hera songon hatan ini tua-tua mah donokku. Dakkan ni arirang peak ni tonga onan. Tondi muna badan muna nasu jadi sirang, tondi muna marsi gom-gom. Mata tu. Giring-giring mah tugosta-gosta. Tu boras ni si koru. Sai tibu mahamu mangiring-giring uhud mangopa anak dok boru. Mata tu. Rimbur ni pakat tu rimbur ni otang. Saya itu dia apa yang mau mangalaka, saya itu sih mahamu dapat pasamon. Mata tu. Buti mah hata sianamu mewakili napo sebulung haka bebe batu aji lama. Iya. Itu. Barang sampai tabay. Unang poli tabay biya, tabi ang waktu. Sipil mabek kamu. Itu tuh di bagas alas ni rata sadarion neng pasaton nami mah tupak nami. Oti sosadia na pinasat nami di acara ulat to sadarion saya tuata mama manggohi pasu-pasuna. Amang permusi nami. Gabi. Ya sikok mak. Neng pasaton nami mah tupak nami. Banda bang mamusi na ubar. Langsung sa Singapura ya, iwek kami tesan Italiano ya. Asik. Nossa, así você mata. Ai, se tu pego, ai, se tu pego. Delícia, delícia, así você mata. Ai, se tu pego, ai, se tu pego. Sábado na balada. Ai, comendo com maio da sal. A pessoa é subir, é mais linda. Tu meu coração, eu me casei pra lá. Nossa, así você mata. Jadi asal mengarade mau lima hula-hula nami silaban. Sony tulak nami Nenggolan. Bona tulak nami Siregar. Sony tulak mayung nami si Mamora. Luar biasa. Dohor si Majuta Pancaitan Nenggolan. Raja nami. Kang nama korasa ngamu hami. Ale boleh tukpe sangararoan hamu. Naik pasahaton parbuan di holongmu. Ima tu pemuna. Mau lihat emang Marjolo di pasar tami. Ai comendo com maio da sal. Ai come pasi maia linda. Come cosaram a me passeio pra lá. Ora, nossa, así. Orang ini menuju mana? Jadi Noaeng. Terpujilah Tuhan Allah yang Maha Kuasa atas segala berkat dan karunia-Nya yang selalu menyertai hidup kita hingga pada saat ini. Sungguh bersuka cita ketika cucu kami Saverius dan Febri boleh melangsungkan pernikahan pada saat ini yang dihadiri oleh pada tamu-tamu yang sangat luar biasa. Untuk itu adalah sebagai alas doa kita kepada Tuhan. Semoga cucu kami berdua diberkati Tuhan menjadi keluarga yang berbahagia. Amin, amin. Kebetulan pada hari ini diberkati di Gereja Katolik, Rom Katolik. Dalam hukum Taurat yang keempat dalam Rom Katolik dikatakan demikian. Hormatilah ibu bapamu supaya lanjut usiamu di bumi yang diberikan Tuhan kepadamu. Tetapi karena opungmu ini Protestan, dalam hukum Taurat dikatakan juga sama. Dalam hukum Taurat yang kelima dikatakan, hormatilah ibu bapamu supaya lanjut usiamu
di bumi yang diberikan Tuhan kepadamu. Amin, amin. Safer, lihat dulu Bapak. Lihat dulu Bapak itu. Mama, lihat dulu. Febrianti juga, lihat dulu Bapak. Itu kan mertuamu juga. Safer, lihat mertuamu itu. Yang ganteng dan yang cantik itu. Itu keponakanku berikut. Untuk itu, supaya kamu terberkati dalam hidupmu, hormatilah ibu bapamu, supaya lanjut usiamu di bumi yang diberikan Tuhan kepadamu. Alanipin waing Roma hami di son opungmu na mahami, didok tulang mangihut, di piga-piga ingana didok tulang rorobot, tulang nioma mahami waing siya Bonadolok asli dari Bonadolok ini, kecamatan si Jamapolang. Mabuan ulos na gajang ulos na hapal. Pita-pita nami di utomata di bata. Asa gajang mabarita gabi, gajang barita horas tuhamuna. Asa barhite-hite tanyang nami. Marsahala mahami, laos majako madaging natodimuna. Atong asatake majala walang galinggang majala galigi. Sa itu bumadihamu anak partahi jala ulu walang. Dohot boru, parmas jala parin. Atong ador has matu ador his ador si pora-pora. Horas soras mahu upung jala torhis. Huhut ma jala mamora. Sahat-sahat di solo masahat matubutian. Nunga sahat nuaing. Ulaw pa masu-masu muna di pasu-pasu amata di mata. Say sahat mahamutu parhorasan. Jala sahat manang tupang gabian. Butima. Songoni masyad kami. Lungudor ako. Apalaro itok ko dohok laiku sa Jakarta. Daku merengon lahir ito ko. Iro na upala madokok ka. Atau dakka madokok ka taman dari dia. Di dalam hal agaton. Dihobere. Bolo na mangolon. Sodak danak do. Filsafat. Ngamangan ni mana? Alay liak paroti. Tuhor jawabahin na do. Murlang dituhor. Tangis do mana? Alay dituhor. Dapat na diluluan na. Songoni do hita molo na maragamon. Molo sa itapangido tutuhani. Tapangido. Dapat no naparsita-sita ni rohata. Jangan pernah sakiti burkon. Itu rahasia berkeluarga. Saya tidak pernah tangan saya dengan marah sama istri saya. Sudah 32 tahun saya berkeluarga. Maudate di tuata diberkati do nahula amin. Di hobe itulah dohonok kuma songon na di do di pama. Ni patiko kuzur tutarun di balian. Tusi hamu mangalaka. Saya tusi mahamu dapat pancarian. Butima. Kebetulan saat matu hami itu tulang ate. Kebetulan hula-hula na martino do hotong nenggolan do. Jadi berenamion masuk do tupungan nenggolan. Na parjolo pas ato nami matu atas nama ni punguan. Baru tubo na mapala suhuti. Ima pala tulang na doho bona tulang. Hula-hula na martino dohon. Pertikano penasama jo. Atas nama punguan nenggolan. Ya. Mulai tema di tuhata, mulai tema di hita. Di hamua su tobolon, marga setijak. Songoni mang buru nami, amane Febri. Di son, di las nero hamuna jonjong dohami. Dohami marlas nero hatong di ulaut tasadarion. Anggia matutu marhite-hite ulaut tasadarion. Di pasahat tuhama akka saluhut na ka na pinarsita nero hamuna. Jadi ala masuk damu setong-atongan di pungwata. Sektor Saguba, songoni sentogan yang gula sabarelang. Rodo hami dinalo pasahaton agka perbuan ni holong marhite-hite punguatai manggaran dasaran kara rumah tangga. Suak songoni sian pribadi lepas pribadi. Songon hatani situ tua madohon nami tutu. Siti si gopa golang-golang parahuna. Bolo tuk songoni pada buat terpasahan nami. Saya tu hata ma namanggohi pasu-pasuna. Jadi buat penganten, selamat berbahagia buat paupu kami ya. Yang namanya berumah tangga tidak ada yang tamat. Intinya belajar sama yang senior, jangan sama yang junior. Itu intinya ya. Amin, amin, amin. Pesan opung, ingat berbakti sama orang tua, sama Tuhan. Selamat kepada paupo kami. Jadi songoni maju hata nabuhi pasat kami, marhite-hite punguan, jadi opeu pasama tua bang nami nasiap bona pasokit. Jadi mulai ate matutu tapasahat tu tuhata disude dengan di basana na
pajuppa ko kita di bagasa partikianon. Di naro lain nami dohot ito nami tu bagas nami macelas roha nami. Las itu tu. Di napi na boto muna naung lau marhasohotam ma bere namion. Jadi di las ni roha munai dohami tutu marlas ni roha di bagasan tikion di naung majalo pasu-pasu perbugason berenami di son. Jadi di lae dohot ibotoku yang nami ma tujuluan nyarion asa toktong ma di pasu-pasu Tuhan parungulom muna tarlumubi ibotoku na toktong di bagasan hagalion di pamatang alan di parsahiton. Tangyang nami ma sian hami anggiat tujuluan neron lam tuhipas na ibotoku asa songo jupang songo nario na tua ador hadupang ma tugu-tugu ni lobu ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo penggek sarima tua ma lae dot ibotoku paihut-ihut pahopu sahatu nasaur matua. Jadi di berekuna dua pedek do sidohonoku oh lo telang tiki poso au bolo nakin gudang akahata na asing au asing do. Khalil Gibran mengatakan seperti ini, mungkin dari Alkitab dia ambil ini. Wanita tercipta dari tulang rusuk laki-laki, dari sisinya untuk dilindungi, dekat dengan hatinya untuk dicintai, bukan dari kakinya supaya jangan menjadi alasnya, dan bukan pula dari kepalanya supaya menjadi atasannya. Artinya ada keseimbangan. Dosdo setara doha muna dua di namanga luga rumah tangga muna dabere. Jadi dison tulang muna hami nenggolan sian pacurna tolu rap dohot nenggolan sekota Batam. Ubo kami do ulas nagajang. Ulo si toro rabu. Gajang ma umur muna di parumah tangga muna. Songoni torok ma anak pinopar di hamuna tujulan narion ima tangiang pangidon nami tutuhata. Songoni pede ni hata sian tulang muna las marohamuna tuhata ma nama masu-masu hita saluhuna. Butima. Oh lo telang agak jang. Jadi satabi mate nama nabay sa hotik kebetulan hula-hula na martinadohon. Rona kikokodo jojo. Oh lo telang. Tapi tersongkot ama bigi. Apala di sordo bonai hula-hula na martinadoho bolo tukpe sa nopung na digijangi. Tang nahusalahon hasuhutop bolon. Asa tadda do imana dia kari marsugot di area aduan. Molo hula-hula na martinadohon dari dia may mana. Jadi anggo na marulaw non hasuhutop bolon. Dong aku sa perjuangan do anggo tulangon. Sebetulnya martulang natuson. Alay nuaing boru majuate setawi mate tulang. Apalon hula-hula itu lakukan dong dua laho. Tang marna dang adong nasi. Ido. Alay ala jong noai ngau hula-hula martinodohon. Huhataho mana hudokon yate. Maria marlas ni roha sudah salun ay bagas sadarion. Amata inatan na marlansia ngalansia dang boy marjoget di jabu somboy marjoget. Narudu di jabu di somboy marjoget. Oh lo sampai inatan ay tortori. Imalalas ni roha tadi bagas sadarion. Torok ni udangan sudi naro marlas ni roha ate las marwata tang yang munai tang yang nami sarupa do songon na di idok ni nakinet day tubu alala koy nang tubu sikuru ngirida babegiyon molo hami nuaing na parpudion songon ni man satu hami ino parjulu man yaw narako kan sarupa ro hita rapay mahon nang abang mupe rapay mahon dotong molo dang ditang yakok kamu abangi sarupa ruhami tong lebat rona. Ido, hermani, abangi. Jadi pos ruhanami, tangyak ko na bangi dapat hatop akan ilua pasu-pasu. Soon na hamu no. Ngabalga pasu-pasu di jalohamu. Ngabalga katangiang ni nator sudah nakana di jalohamu. Jadi unang lubahu martangyang ate. Unang mekel hamu tor suatu marsugut. Lubahu muak di abang muak di todong muna. Tangyak ko kamu asang gia mariria rak marlas ni roha. Na poso marlas ni roha. Dibuat do nakinaka sedok akaron nakinaka apel
Ima tabuna na ba? Oti godang di wanda sida. Las roha ate. Dangi ima nakinan songon na didok ni natuatuan nakinan. Ador harupang togo-togo ni lobuin na. Ador hatiti togo-togo ni horbo. Nang sarmatua mahamu. Tujuan na ron mangiringi pahopu sahat to na marnini. Sahat to na marnini. Ima tayang namin sa korong ni ulalom muna. Horas-horas mahamu dinama dalani imanyon. Borumunon senggi ama marpino permarana marburu tujulanon. Ima tayang namin. Buat pengantin ya. Kalau kalian tidak turut perintah kepada orang tua, kalian bukan siapa-siapa. Ya? Kalian bukan siapa-siapa. Ya, sikap baik-baik siapa-siapa kita. Jadi masih orang harus turut kepada orang tua, perintah orang tua, asang giat saat tamuna itu jumuna tang yang nyaka tulang opung semua sampai kepada kalian. Songon hatan itu tua dakkan hari yang napiat di tonganyonan, badamuna sudah disirang. Tod di muma masih gonggongan. Sani solo satu batian. Sama mutu panggabian. Sama tu parhorasan. Holong soni penon. Holong nami parbu holong nami pasat tamu. Ulilas marohamu. Buti mamolati. BP 1194 Soni bisa kami nenggola. Asa digeser jo mobila. Tang yang nami tuho ito margogo maho. Nunga besaha na disita-sitami. Molo dihabur jomi pos dorohanami. AHP na disita-sita ni Roham, saha di parmuluam mo. Ate, jala kabere nami sa luho na, si Ulewa jari, aka dapot aka parkarejuan, aka sikola na dinggat tujulan ni Arion. Ate ito, jadi buat bere kami, tulang gak banyak ngomong. Yang pesan tulang cuma satu, tirulah mama ini. Bagaimana mama ini di rumah tangga, bagaimana mama ini mengikuti semua perkumpulan yang ada hubungan marga diikutin. Sakit pun mama ini tidak pernah mengeluh ya bere ya. Itu contohlah mama itu. Itu aja pesan tulang. Dapula gajang dokonon nami, adong do ulus siap pungot tabor sak junjungan silaban. On sesuai aturan ni adir teni pungot tado itu. Jadi songonope hasatan ni ulusonan not tu bere namion. Makorhop pasu-pasu, dia ka hagabion, dia ka rejeki, tu bere nami na tapasu-pasu dijoloni Tuhani. Ate itu. Jadi songoni mahatasya kami ditabai hasuhu tom madoho penasehat non. Mauli ate madi tuhata, mauli ate manang di pungwata. Ditikyon perjolo tu halak laido tu halak itu masuk. Nang pala gajang dokonok. Hami dison hitan yan hira poparan yo pungta tung torop do. Ale di mereka kamu songon na holanau doho kakak piga hami di son na jong dipangi dorohan ami unak pola makurangi di bagasa rohamu jala on nungan hira songo kesiapa kata non holanau pe songon utusan amasian punguata poparan yo pungta jadi sada pe pasahaton hata tu debata ale asli maruhani debata di jalo tangiang tung sada pe hama jalo ido na penting di jalo amat tadi batama alu do tangiang nami tulangmu mau lihat madiamu. Jadi dohon nami matuhamu lai do tuho itu terlumobi matuho itu ku mulai saya tikyon saya dah ma akasai saya tu sehat nama ho itu dah alana salelego saya kadong tu roa akasai tu pamatangmu jadi marhide pesta tasadarion di ramoti tuan mahita ditangi matang yang nami gabela sehat nama tuhamu tujolanon atong dah pola gajang dokon songon hatannya tua-tua ma dohonon nami ador haluka main na patogu-togu horbo ador butu lobu ador hati di patogu-togu horbo saya pengang saur matua ma like kudo ibotoku patogu-togu bohopu satu namar satu namar nono jadi songoni majolo tuamu jadi tuamu bere bekamu jo bere kamu jo tuson tulang muron nama kata yon bere ngopung asing do tong hata honokku apalagi dikyo tuhamuna jadi songona ditikon nungatung marlas ni roha hita songon na dokon na tua-tua dapo na niluwa jupang na ni jalahan artina nunga dapo bedongan marumah tangga nagabi boy masih pasukus gunan ngerti bahasa Batak ngerti kalau ngerti ya nggak usah bahasa Indonesia kan lagi ya jadi di dalam kehidupanmu kalian ini pada saat ini sangat banyak yang indah-indah yang enak-enak yang manis-manis santai-santai semua. Paling enak lah membentuk rumah tangga yang baru ini. Tapi di kemudian hari jangan lupa,
Terlalu banyak tantangan dan hadapan rintangan-rintangan yang kalian hadapi. Permintaan tulang. Kalau ada masalah di dalam keluarga kalian, kalian selesaikan dalam masalah kalian. Adukan kepada Tuhan. Amin. Jangan Amin. adukan kepada siapa-siapa. Sama orang tua juga sama sekali jangan diadukan. Kalau masalah ada di dalam rumah tangga, bukan menyelesaikan, malah bisa mempersulit. Tapi kalau kalian mengadukan kepada Tuhan, apapun ceritanya, Tuhan itu maha tahu dan maha adil. Amin. Akan diberikan apa yang kalian minta. Dan Amin. apa yang adukan akan didengarkan Tuhan. Tadi tulang ngomong, apa tulang ngomong tadi sama kalian? Kulangi sekali lagi. Kalau ada dalam masalah keluarga kalian, jangan dikasih tahu sama orang lain, selesaikanlah sendiri. Jangankan sama teman-teman, sama orang tua sama sekalipun, jangan sampai dikasih tahu ya. Jadi hutabayo tinay sa tabi masuk kari pungata te. Somonido. Lo tulang ngakak karne budi. Somonido nang oputa. Hami apalatikyon apalauti do makatai jala odo kesempatan hami dang di batamo. Baik. Jadi Tersumpah. bagi do joloau. Baik, Hutabay Bapak, apalauti nai. Cotung nagabi makurangi di bagas arwamuna. Gabi, Jadi gabi. na tua-tua tanda jolo mabajabu di jabuon di bado songon. Molo di boto aka damang dainang jabu ikut di bado bilik. Dibilik kon ado lapanan dibilik. Molo akan na tua-tuai om masih panan ni rahasia. Ape atata kadang-kadang anak-anak nang diboto rahasia ni na tua-tua ala disimpan di bala di bilikon, di Ido. jabu perbilik. Jadi pagi don ditulang. Jadi kami songon itu terpekami. Asa tabai maka marbili di bagas terohata manipan akar rahasia. Jangan kita kasih tahu sama siapa. Jangan anak-anak kita sendiri pun jangan sampai tahu ada rahasia persoalan di dalam rumah tangga kita. Atong songon pe nahodokoni molo tunggal jangan kena rohongan ima pagajakku di bagas arwah ima nado asing doang bahataku anggo setlo takon. Mau lihat ma? Lo tulang malihat tulang. Jadi sungun namanya bay sotik nai hatani amat dol. Basorak pitaho hamu gua takut tidak lupa pasal satu. kamu sotik ngai ya. Otik nai. Gabi, gabi. Moliatema di Tuhan, moliatema nang dihita. Diho itoku nang dilekku. Digokod doho di jojo muna, tuhami hula-hula muna, marga silaban na arong di batamon. Rodo hami di namang adopi, gokom muna, ima di namarlas ni roha, hita di bagas sasadarion. Ima nang majalo pasu-pasu parong sabripeon, bere nami di partikyanon. Sayang giya ma ito dohot lay. Sa ilam di tabay Tuhan madihaw mo haipason, dohot gugo tujolan narion. Holan hataw muliate ma, nabuh pasahat tuitok ko do laiku. Molo pitong songonon hami hula-hula muna do pariba muna, namang wakili di gokom muna, ulilas ma roha muna. Dohodong matong songon hata ni nama tua tuha muna. Asa tioma ay ni sumur gajang ma ay ni wordar. Si gajang umur mahamuna tujolan non jala si toro pinopar. Nagsongoni diho bere. Nakining nunga tung mas segudang akahata nauli akahata puda siya nakopung do tulangmu. Di siala di nung majalo pamasu-masuon parang parsaripiyak kamu di wasa tikyon. Di siala niat tong nunga da di jalo hamu bi paso-pasoi sadama hamu tudolok tutaruan di namang ulugahon rumah tangga muna. Asima rohani Tuhan di paso-paso ma atong di hamuna para nakonon tujulan narion. Dohonon nami masongon hatan nama Tuhan nama dok. Asa tubol laklak tuba sikorong. Tuba anak tuba boru mamu tujulan naron. Dongan muna ma atong saur matua. Raja nami tulang na berjuopung na lagu. Ya biong bro. Toho di partikyanon imana rohamu naik pasahaton para buenolmu. Ima dalamu may martangyaw tamata padenggan basa tu pahopo muna ima boru nami do helan nami. Raja nami bulutuk sonope dihami paregalommu. Adong doha taris tuan nama dokodak dak sudah sujadi palia. Dak sudah kami pasang kapok kamu ima hula-hula nami tulang nami salutna molo tung sebenarnya nami peso sadia. Molo pe tung hula surduk tangan namen non tuhamu saluhutna raja di hula-hula nami tulang nami opung nami bohabay no tulang dang nama kulit kami. Alay martangang yang mahamu tamata pareng gabasay. Asal lalu tabay tuhami pareng na pasamotan na bodo pe di arena nengro banon nami lah palasor rohamuna. Sonima
Hata hamalateon sian hami pergelong mu tuhamu kulula nami. Moliate pasatay ma tuhamu kulula nami buti ma. Moliate ma di hamu raja namang baru nami. Tohoma itu tu asa sahat mat sulu sahat matu 300. Neng Roma pasahat ton perbeni holong ngami sasahat ma muliling bangulu sahat ma horas horas. Abang pade nami. Gabi Abang Raja. Ale neng Roma kami pasahat perbeni holong ngami imatu bere nami. Bedamang ma godang na hobartu si. Gabi Abang Raja. Kita akan bersorak-sorai dalam nama Tuhan. Makin malam makin asik makin cerah. Tidak ada yang merasa lapar ya. Luar biasa kuasa Tuhan tuh hari ini. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Terima kasih, thank you very much. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Angkat tinggi-tinggi. Soraklah haleluya, soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. Haleluya. Mister Kosen. Luar biasa kasih Tuhan untuk kita hari ini. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Angkat tinggi-tinggi. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. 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 Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. Haleluya. Luar biasa. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Luar biasa. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Salalalala, salalala, oh,
kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Yang tahu lagunya semua. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Tangan di atas. Suka-sukamu Tuhan. Lebih keras. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu. Sudah ida, salalala. Salalala, salalala, oh. Salalala, salalala, oh. Sekali lagi yang kuat. Salalala, salalala, oh. Salalala, salalala, oh. Sungguhlah hidupku tadi tebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Yang tahu lagunya semua. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Lebih keras. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Mr. Gosen, anak putih. Ido. Om Manatu lagi. Oh, betul lah. Masih tetap kita di rohani. Tuhan Yesus membimbing kita semua. Iya. Sungguh besar kuasa Tuhan untuk kita ya. Parlo coba oh Tuhan, ku hobi silai, mati doa usiaku, asini rohan, arani ada Tuhan, tabai nasona, sobo tijolo, di nasona. Sekali lagi. Arani ada Tuhan, tabai nasona, sobo tijolo, di nasona. Luar biasa bimbingan Tuhan untuk kita. Makin sore, makin malam, makin tetap ceria. Iya, kanan terus. Sampai bola di luar. Horizon di luar. Sekali lagi. Parlo coba oh Tuhan, ku hobi silami, mati doa usiaku, asini rohan, arani ada Tuhan, tabai nasona, sobo tijolo, di nasona. Arani ada Tuhan, tabai nasona, sobo tijolo, di nasona. Ya, luar biasa sahabat kami yang sudah banyak memberikan donasi ya. Hampir satu hari ini setiap jam memberikan donasi untuk permusik ya. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
bermusik satu lagi. Kerja buat Tuhan selalu manis, biar pikul salib selalu manis. Ayo kerja buat Tuhan sungguh senang-senangnya, dipanggil Tuhan selalu manis. Serahkan diri ke ladang Tuhan saudara, serta Tuhan selalu manis. Manis, manis, ikut Tuhan selalu manis. Mau lihat deh, manis, manis, ikut Tuhan selalu manis. Luar biasa sahabat kami. Nak dipotong kamar kahon. Ada yang nggodak sumbangan dia tukar musik Sadario. Nampe saotik. Iya isa tetek nautik goy. Lau manetek lau manatak gede. Amin. Amin. Iya. Sekali lagi kerja buat Tuhan. Kerja buat Tuhan selalu manis, biar pikul salib selalu manis. Ayo kerja buat Tuhan sungguh senang-senangnya, dipanggil Tuhan selalu manis. Serahkan diri ke ladang Tuhan saudara, serta Tuhan selalu manis. Manis, manis, ikut Tuhan selalu manis. Manis, manis, ikut Tuhan selalu manis. Satu lagi, Jalo Madiau, Jalo Madiho. Akan kita lambangkan ya, masih di Rohan. Pasatulah. Ida kolasan. Somo sume, nama bau, somo nuda, nama sabon, somo diuse, dua. Ambil kunci yang pas, 150. Iya. Ganu jolma, boy macano, asal ma, olo porsea. Ganu pita, boy macano, jalo diho. Asal, hujalo Maria, jalo diho. Hujalo Maria, jalo diho. Sekali lagi. Hujalo Maria, jalo diho. Hujalo Maria, jalo diho. Songo nusa, nama uas, songo tano, harsa, songo nido, au masihol, majalo to dinai. Ganuk dolma, boy majalo, asal ma, olo porsea. Ganuk pita, boy majalo, jalo diho. Sudah hitam. Hujalo Maria, jalo diho. Hujalo Maria, jalo diho. Sekali lagi yang kuat. Hujalo Maria, jalo diho. Hujalo Maria, jalo diho. Mister Gosen di jalo di mana nih? Di jalo nih mana beto. Songo nur sama mawas. Songo di dotan harsa. Songo di doa masih hol. Majalo to dinai. Luar biasa lirik lagu ciptaan dari pendeta Ursak Simanuk kali ya. Sekali lagi. Songo sunge, nama bau, olo porsea. Ganuk pita, boy bacalo, jalo diho. Sudah bahita. Hujalo Maria, jalo diho. Hujalo Maria, jalo diho. Sekali lagi yang kuat. Hujalo Maria, jalo diho. Hujalo Maria, jalo diho. Satu ayat lagi ya.
Sai batibu umama jalo unak sai terlalapong bisa tinggi para siang dileho Tuhani ganuk jolma boy macano asal ma olo posea ganuk pita boy macano jalo diho jalo kami di hari sudah ita hujalo mariau jalo diho hujalo mariau jalo diho. Emang kaharo no aingon ngagun Mulai tema di pasarohan nami, dihamu amang boru nami. Gawe tulang. Dison rodo hami tulang sasiar marsimar mata dohot parna nadong di dapur 12. Nang sosongoni tulang siatur satu gijang nung sedahata do hami song amang boru. Song mamerek partikian. Gawe tulang. Ya. Jadi naparjolo hupasahat ma tu amang boru nami. Amang boru hatani Pak Noelon ido hataku. Hatani sian punguan di parna hatani mana do na hupasahat damang boru dah. Jadi nung adi jalo amang boru do na boru kunat king dilihat Tuhan akalas ni roha. Jadi bolo siak kami tulang muna si marmata. Berarti nunga betong naik pangkat di hatua muna ala nunga marhasoto pahupunami ate amang boru. Jadi dang pula margajang bedon nami pita tam yang nami tu amang boru dona boru nami. Dapat matong dohono nami songodon ino dia tua-tua andor haduk kami na tugu-tugu di lombu andor hati tima tugu-tugu di horbo. Horas saruma tua ma amang boru nami dona boru nami. Pairing-giring anak saat mahamu tu namar nini saat mahamu tu namar nono. Batu raja nami. Jadi songoni mah hata nami tu amang boru nami do na boru nami noang pesak ma hata nami tu opung nami. Jadi kami opungmu ya dari pihak bapak. Jadi sikitlah yang agak panjang lah bahasa dari opungmu ini. Jadi bang, siapa namanya? Siapa? Almen. Ya, Almen. Kalau berumah tangga itu, kawin itu katanya gampang. Tapi yang susahnya menjalankan rumah tangga ini. Ya kan? Banyak tadi nasihat poda-poda dari amang borumu tulangmu. Kalau ini camkan dari opungmu, ini pengalaman dari opung. Menjalankan rumah tangga itu sangat susah. Jadi untuk mengatasi itu, di Papua kami Armen, harus kalian marsian juan-juan. Ya, harus saling percaya seperti lagu Perahu Cinta itu. Antar si suami dan si istri harus saling percaya ya. Yang paling utama harus mengandalkan Tuhan ya. Ya Bang ya. Ya, jadi nang pala gajang dohoron nami, pitan itam yang nami tu papu nami, dapat matong dohoron nami. Songon dina tua-tua, tubuhan lak-lak tubuhan sikoru, didolok di perbuah tua. Tubuhan anak ma, tubuhan boru papu nami siarmen. Donga muna matongi saur matua. Jadi amang baru rohami satu tongan di bungata saotik dodohonon nami unang margajang-gajang targai tiki. Gabe tulang. Sa pungaparna rohami saluhna molo nakki kami bona om mahami naro di badang mulak. Jadi molo boru nakki sude ngamanupaki. Jadi soni maroron nami amang baru melate. Gabe mau late tulang, mau late. Gabe abang perbusing nabi. Tatabi maju tulang. Gabe. Mau lihat mari tuhata, mau lihat mana yang hamu raja ni hula-hula ni bisyak toni nak tulang nami. Raja nami raja bolon. Bolo bedi pasat hamunan non, songot parboni holong muna tuhami. Suak soni tu anak do parmain nami. Raja bolon. Dak sudah purung yang dulu sakopalia. Dak sudah raja nami sepas-sepas nami tuhamuna. Nape si benon nami susah dia. Bolo tangan dasur duk penor raja nami lau majalah kamu ulilas marohani raja. Si gabe ma raja nami butima. Rodo hami tong sian tulang muna sian huta baung lubang gawa. Gabe tulang. Marohamu. Gabe soalnya be maroh nami. Mau lihat kalau mau kau dang muna tulang. Amang para musik nami. Gabe amang naik pasahoton nami matutu songon ulos nami mana siluan nami itu pahupun nami. Baik damang ma godang nahobar tu sih. Nah, hibur-hibur mah baik. Langsung spesial request dari pikiran dan Toma kembali.
Borutoba dengan goyang Kelly. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor badak, si Borutoba dengan goyang Kelly. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Beriak indah sayang, melengkak-lengkok, gerak indah sayang, ditengah-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor badak, si Borutoba dengan goyang Kelly. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Wah sudah. Luar biasa. Oh, DPH. Oh, main mana? Bola si Borutoba. Langsung. Gadis Melayu dengan tortor badak, si Borutoba dengan goyang Kelly. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Pukul gendang sayang bertalu-talu, tiuplah suling sayang bersahut-sahut. Tetaplah adik, tetap di samping abang, kita menari dan terus berdendang. Aduh seksinya sayang, si adik gendut, menari-nari sayang seperti badut. Lesung pipinya sungguh sedap dipandang, kerling matanya oh sungguh menawan. Gadis Melayu dengan tortor badak, si Borutoba dengan goyang Kelly. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Hehe. Pas sudah. Oh, DPH. Bodo tontor di Borutoba, borak tubuh di taheda pangeolna, alai cado anggola kalipatna, mari jaki jaksongon na marsena. Ay tukta bodo goyang di inang bao, ay tukta dado nasida borukano, halak tukane pedo hondo mangurdot, so diingot permusik na disot. Pas sudah. Gadis Melayu dengan tortor badak, si Borutoba dengan goyang Kelly. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Oh, DPH. Luar biasa.
Luar biasa satu lagi. Masih dari Mayora. Kita kasih satu dari Tanah Karo ya. Tang jus paras mama ini natang gerana ras bining manggisku. Bagi buku aku selepas gagamkan aku terbelas batu obeng manggisku. Berdasar purna ukurku bantu bagi lebelin buraku musuhku. Dalam-dalamku biar dia tuliskan kata surat-suratku obeng manggisku. Oh tulang. Horas. Oh Horas. Asae. Horas. Buru nami, do hela nami. Dison rodo kami. Horongi hula-hula muna. Mabuan ulos na gajang. Asa gajang ma barita gabe. Gajang barita horas tupahon na mata mertua de bata. Tuhamuna horongi akamang borhu nami. Namarhamaranggi nang songoni namarburu. Gabe raja nami. Asa rohonon nami ma songon hata ni nama tua. Asa tapulat ni cibagadeng main di dolok ni bangiringan. Horas mahamuna akamang boru nami namarhamaranggi songoni namarboru. Ala takasau ber kami di bagasa partikianon hamu marsi bairing-iring. Bermusik. Ya. Marga si Matubang, si Burian. Mabuan ulos nagajang, ulos si Torok Rabu. Pita-pita nami atong mata mertua de bata. Asa gajang ma barita gabe. Gajang barita horas tupahon na mata mertua de bata. Tuhamuna salhuna aka amang boru nami. Tutu. Alani songon hata ni nama tua ma dohonon nami. Asa balitang mabagabe tumudal ho si daruan. Arimulo gabe namar hula-hula maru. Uber kami di bagasa partikianon. Ala totong sada hamu jala marsi paololoan. Musik. Si gabe-gabe ma. Baik kamu musik ama. Jadi kubotohami do di pakkobasyo muna di loja muna imana bakkobasi ulaw ni hula-hula muna di bagasatikyon. Lau sumarite ima di hamwak kamang boru. Pita-pita nami tuamata na martua di bata. Asa tujulon neryon si gajang umur mahamu jala totong di bagasana ipason. Don sor-soran nami masudi hamu abang boru nami songon hatanis tu nama dokon. Asa tioma ay sumur gajang ay ibodar. Tujulan neron si gajang umur mahamu luhun namang boru nami jala si torok pinopar. Tutu. Jala di para tuturuhan nami do di hamu karajan emang boru nami. Di pangoloyo muna sudah di hula-hula muna. Asi matong rohani mata nomor tua di bata tujulan neron. Dohonon nami masar-soran nami ma songon hatanis tu nama dokon. Asa dulu kibanding dia, asa loma si lujuang loma soni baboan. Aka tujulan nero namang baru na lagu na burju. Tu dia pihau mangalaka, tu sima ada bota persalian. Di nek pasaha ulos mahami tutu di hamuak kamang baru nami doron nami ma. Asa saha solu satu botian toho mai di rodang ibulan. Saat mah menguras kebayan jala totong ma di bagasan pangaramotion di Tuhan. Di hamu barbusi ngami. Barbusi nami. Ulus mahami. Baik damang ma musi na partusi. Asa tio main na aik di sumur. Gajang aik di bodar.
Saya si gajang umur mahamu. Donga sahutani amang boru nami. Huhut ma, paikut ihut pinopar. Si monang-monang ma, musik. Asa palitang man napagabe tumunda lo si tuduan. Arimu matong gabe na marhula-hula marboru alanung atakas suida ami amu marsi paloloan. Ador haru kami na tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Pepeng sa rumah tua malek kudo ibotoku. Pairing iri kau pusatu namar nini satu namar nono. Batu tu raja nami. Di keluarga ni bereku keluarga na baru di ho bere Albert. Sadarion dang anak ni raja beho ngagabe raja setijak beho bereda. Raja setijak ate kriteria ni raja ngai boto reate gurang. Haholongi istrimu, haholongi keluarga. Asagabe keluarga stiruko terlumobi hodope pertama bereni tulang na perjolo sude salu na bereni tulang na marhasotan ate ko jadi keluarga stiru do bere keluarga mu ate. Di boruku di ho boru itu hasian bagasa sadarion merpada kami doh bapa isini pada nami sisada boru hami tuho itu ate hasian boru ate hasian ate panggido aku dalat tomma sude boha layak na antara anak tu bapa terlumobi tu amongmu poparan si raja lubatowing narong di Pulau Batamong nate molo tu hami among munarong di bona pasogit dot kami di Jambi pola komunikasi pe haduan matung las situ turuhan nami ate boru ate sonata di situ tua ma dohonon ni tulang among tuamu asadak kadiarirang mana pihak ni tongani onan badanmu mana nasorasi rang todimu mamar sigonggoman matu tu raja nami. Pajolo masatu tuata beringat bahasa jadi kita marpumu di Sadarion lima di ulauta mau uluan ini di bereku sosoni itu itoku betul leku arong dole ulah hulam di Pulau Batamon ima kami opat kami ulah hulam sosoni bere tulang menghabis di Pulau Batamon arong doison bere dah sosoni berku nanti na baru tu peho jarak baru tahu minggu bereda baru dah borong ngang masalah rotu jabu nami dah baru dah soalnya pasal tu hamuna saya kacang umur mari hamuna bereku dok baru kuda sosoni utara itu aku tolak leku saya kacang umur mah mulai itu udah om dok kami son ulus ima ulus si kacang rambu saya uli masa kacang umur mah saya leku dah itu kuda ada bereku buti mak Gak bisa lah horas. Si kopi hamu matulang. Na baru na deh. Di hamu. Di hamu ngalak lai do tala itu. Asa dok kamu molo tungarok kakasi do hono munak ka tanah uli itu anak munak. Jadi melihatnya di hula-hula nami lihat kamu partikir tu kami di pariban nami perjolo sehali di pariban nami na dua melihatnya tarok ketutuhani ala asini rohana nunga saut natasak tabi dala uli merdala sude di ulauta dia palar ditikion. Jadi melihatnya mah selam ditabai Tuhan matutua ka kesehatan utak kapasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga muna taba makalas ni roha tujuluanon di keluarga muna ima sian kami na pariban jala dison hadong kotong kiriman ni paribata sian sian Lombok aladang buhay na sidaro jadi kami mewakili noaing kita na pariban jadi dison las maroha mo ate nakpe holan titipan sian paribatan non upasahat kami ba naong isom may ba na ate Suaksoni do di anak niba do di parumain niba si Albert. Sotik dohonon ni tua amang alanunga muka paruma tanggon na baru hamuna nunga di pasu-pasu tuhata mangido
jala ido si peopamu amang belajar mengendalikan diri, egonya diturunkan sedikit, nggak usah banyak-banyak, sedikit, supaya rumah tangga itu menjadi rumah tangga yang berbahagia amangnya. Dan di atas semuanya itu serahkan kepada Tuhan, biar Tuhan yang bekerja di dalam rumah tangganya amangnya teh. Tarsongoni mah ulala raja nami hata nami sian hami namar pariban pasatai matu. Gabe matu tu. Namanya partiknya kita raja nami. Jadi sebelum satu pengurus, gabe kami nadong di Batamon. Perjolo ma medok mauliati kami di pamurun nami Raja Istijak. Mauliati ma amang diulah kamu nado ulaun ni lain nami do itu namion tung masaringgan. Sian nama mulai sahat tu nama ujungi diulah kamu nado mauliate ma holan mauliate do naboy pasahaton nami tuhamu tangiang nami say diliot tuham madihamu kesehatan do gajang ni umur asaboy hitamu se pajupang di bagasan las niroha matutu di lain nami do ito nami lae do ito mertangiang ma lae do ito tutuhani tung masai uli do jaladingkat do ulau non asa do honon nami matu halak lai ador hadukka ma togu-togu ni lobu ador hatiti ma togu-togu ni horbo nang ma saur madua ma laiku do itokku paihu ihu paopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono matutu di berenami daking nunga di jalohamu pasu-pasu sian bagas joron ituhani tangyang nami jadi mahamu keluarga nadinggan keluarga sitiruon keluarga sibolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga terlumobi ma di jolo ni tuhatta asa dohonon nami ma asa dohonon nami ma bitang narumiris jala opun nasomorop obun nasonom anak pediamu riris jala boro petorop ima sian hami gabe mak asa di pasahat tam itu punguan ala masuk punguan do lain namion do itu namion sonari di pasahat tami ma tu gabe para jana berdua bola si kopi rajai mak jadi mulai hati matutu di punguan namar seroha jadi itu tu lai itu nunga takas mitutu sadarion ima nama jalo parbogason ima berenami do boru nami nesian hurei sianggi mitutu tujulanon gabe keluarga na bahagion tujulanon lai sarong pai utomu na pai upau puitora sangoni masion nami mulai hati mak jadi mana bayi adong do tutu itu do leh na tapapu na tabiasahon ima anggaran na sian punguata adong do leh itu ipasatam ibu kami tungso sadia pe leh itu na pinasa ni punguata ba haroro ni punguata ma lasmar hamuna maulati ros ngapi raja nami oras ma dihamu salu nawang burnai margas tijak oras tulah oras mauliate ma dituhatta padingga basai diasido tolong ni rohana sahatu partikianon boy hita di bagasalas ni roha di lauta sadarion dihamu mang boru nami asagukon siadoban jojo sialusan di haroron ni hami hula-hula muna marga lubatubing de sekota Batam mangadobi do gokon muna tuhami di bagasatikion omma haroronami siap punguata makalacon uloton huhut malangyakon berenami dohok borunami
Ninaong majalo pasu-pasu parbagasan di bagasa sadarion. Dihamulay nang boto nami marhite haroro ni bungwata. Sisa datangiang mahita tutu di pangidua muna di sihol ni moramuna na sa lilingon nunga di patulus tuhata parbugason ni berename halani lasmarohamuna anggiak ma tuaka partikian na nengro marhide tangyang nami saluhuna kahulaula muna say martaba makalas ni roha dihamu tujulan nyaron dohonon nami mahatani tangyang nami to hamu layan nami dohot iboto nami asador habuka ma tutugu-tugu ni lobu adoh ratiti ma tutugu-tugu ni ormo pepeng mai boto kuro leku sarmatua patogu-tugu bahopu saha tu namar mimi saha tu namar nono matutu raja nami di bagas setikion marhite bunguata hobarna tapamasa si panupahi do bunguan di ulaon ni bona nang boru hobartu na tapatupa di bunguata molo tuk susadia penok pinasahan ni bunguata dalam panupahia siya tonga ni bunguata nang saluhuna siya nakaparibamuna asa dohon nami ma titina tinopa magolang pangrahuna otik susadia pisahan ni bunguata dalam manupahi di ulaut tadi sero tuhatama napasikopon pasu-pasuna suaksongoni ma dibereku naganteng ete iya memang naganteng-ganteng nomor gas majitak sitijak nang di boruku hamu di bagasa sadirion Allah raja sehari marhite punguan si raja lubatowing dohon nami ma selamat berbahagia ma di paromato manguna di bagasan tikion marhite punguan si raja lubatowing dinaro di bagasa tikion hubak kami do ulos si gajang rabu ulos na hapal anggia matong tangyang nami ditangi hotuhat tanah martua de bata gajang ma barita gabi gajang ma barita horas jal hapal ma holong ni tuhatta laho ma masu-masu amuna di parrumah tangga muna tuak kapartikian naneng ro matutu raja nami hata ni situa-tua ro nama dokon asapina tikon hujur ma di topi ini balian tu dia mengalaka bereku do boruku saya tu sima dapotan persauli asadakan ya ridang ma napia di tongan yonan bada muat tong naso jadi sirang to dimuna ma digonggomi Tuhan asa tubuh latla tubuh sikoro di dolok ni bermatua saya tubuh ma dihamu anak dohot boru dong amuna saur matua nuaim pe dihamu ang boru pasaton nami perbuih holong nami tu bere nang boru nami asa sa solu sa toputian sa tahun nami mulus do tomu saha mau tu manggabian saha ma tu parhorasa nuaim pe bade nami gabi amang boru mauliate ma dihamu raja ni hula-hula nami lubatowing raja nami raja bolon rodo hami marsatabi tuhamuna marsobbar raja nami 10 jari-jari pas 10 jari si majujung raja nami raja bolodung andon di pasatamu parbuani holong muna tu yanakon nami do paromen nami raja nami raja bolon dak sudah punung ya nung nang sakop balia dak sudah raja nami pasatom muna tu hami pamoro muna nape si bayon nami sosadia bolo beno raja nami rohami laho manurut kotangan tu hamu raja ni hula-hula nami tung ias las marohani rajai asa bakon namar hal tu mana dia gata dorobian horas mahami nama jalo songon sinamang ni sian hamu raja ni hula-hula nami lao tu anak nami do parman nami amat tare batama nama gogi pasu-pasuna gabe jala horas ma pasatami patikot gabe majal horas awang boru suak songoni madi hamu dineng Roma hami pasahaton perbuan ni holong nami tu bere nang boru nami asa badamang magodang alas ya silidung hamiro di jauh au mulak badamang ma sian nadao di jauh au mulak tolak do pasti do tolak bolo memang kagula pot tolak ma bido tongon alay ngasongon na mulai malay hami tidak may suka-suka hami mau lihat ya bade badamang mas ya nih luar biasa Tuhan Yesus memberkati kita coba dulu satu arbab baru nanti yang lagunya ya.
silitu asage rahui daina nalapo palilu pada acai bosu dilusuri bola dari bangkasan nalalaon Wow mulagina Turu asilidu Asakira huidaina Nalapok malilu Pauliate Hudu lawina kuang-kuang Jojo ngawina asosongkopo Patawina sorang terpodo Binan di sidang olondaina Dia panghabok-habongau Pasongon laliha bakal daina Tokino doa boy habang manal kuyak kadolo Dina Ijo au mulakina Turu rasilidu Asage rahui daina Nalabok palidu Hey Badang Itu lek Cai por supaya kau mendapat di supaya bola di bangkasan naila osarina joa umurina kudu rasilidu asage rahui daina narapok malilu Butulawin ang buwan-buwaro Mananawin ang kasosongkobo Matanayin ang soratarporo Binandisidang olay na Ibahe diyaw panghabok-habok-haw Tasomon laliha bakay na Tokino doaw-law habang manang kuyak na dodoay na Ijowaw mulaki na Turu rasilidu Asage rahui daina Nalapok malidu Ijo au mulakina Turu rasilidu Asage rahui daina Nalapok malidu Bye Buse Satu lagi masih dari Mayora. Somos bunga malos, merkusame kusekus, aripe mabilas. Roa logo mandulus. Sirap ribus Nasorupa ngai Roha say malomo Kosa say malomo Songon nanay ko Roha soboy jono Mga lulurong kapito Ise Roha na somasadi Songon na maliali Arian ng borgi Loja mga lului Nanarokap ni Todi Lasojuk pangaw doi Bagian lampungi Namarhangalani Sobar tudosani Naigubatan kui Lumaju bolon denang ini Basura Dia donuai rokak ni totiki Mengatuk lojaan Kaman teori Sifata manginomi Rohani bawari Soroni ariki Harus semuanya Dia donuai rokak ni totiki Mengatuk lojaan
rohani bawali soroni ariki. Satu lagi dari daerah Mayora, dari tetangga sebelah. Boto Hasih holan ijadohan sadokaon masih hol boto masih hola malumut boto masih hol boto masih hola malumut utama Baitami Dong Mahabe termasuk pasuan tarik mahan boa botol tarik sasara botol tarik mahan boa botol tarik sasara horas mahan botol Ijamahu tinggal iboto Usip somor rupamu boto Ijamahu tinggal iboto Usip somor rupamu Ijamahu tinggal iboto Usip somor rupamu boto Ijamahu tinggal iboto Usip somor rupamu Jabuna Bain hamuma musik Natusi. Horas para Janami, horas. Horas.